Aua bilong judgment em i kam pinis, na yu bai save. Revelation 14:7 i tok olsem, 1 aua em i arrive pinis, yu mas save long dispela aua. Revelation 17:12 em i tok long 10 horns wantaim beast, em tupela bai wok buk wantaim long 1 aua. Yu mas save long dispela 1 aua. Matthew 17:15 to 18, dispela pikinini em i gat sik gurias, dispela sik gurias bai kisim em i go long paia. Olsem na no gat disaipel bilong ol inap long kiuarim em. Jisas tasol i gat rait, em blut bilong Jisas Krais. Yu gat sin i stap, em dispela kain sin yu stap. 1 aua em taim bilong yu long repent na kam long Krais. Matthew 15:20 to 20. Narapela meri pikinini tu, em bin i gat dispela kain sik. Wanpela meri Kenan, wanpela meri Gentiles, em dispela pikinini tu bin i gat dispela kain sik guria, em Jisas i bin hilim long 1 aua. Sapos yu lukim Matthew 9:20 to 21, em wanpela meri, wanpela mama i bin i gat 12 years blut long en, em i go tasim klos bilong Jisas Krais, na em bin hilim long 1 aua. Yu mas luksave long dispela. Sapos yu gat sin i stap, em wankain tasol. Yu tasim Jisas Krais, yu kam long Jisas Krais, Jisas bai hilim yu long 1 aua. I no long ordinary taim, em long 1 aua tasol. Yu referim i go bek long buk bilong yu na yu lukim. John 4:21 na 23, Jisas bin i go long meri Samaria, na em bin tokim em, "When the hour arrive, you will worship God in truth and in spirit." When the hour come, dispela aua wanem taim? Yu mas save long luksave long dispela aua. Dispela i no dispela taim, dispela aua em yumi stap, em end time last 1 aua. Revelation 11:13, taim tupela witnesses i dai pinis na i go, em graun i guria. Na dispela taim 7,000 manmeri bin i dai. Dispela 7,000 em i tok long 7 millennium bilong mitupela, taim 2025, tupela witnesses em i go bek gen long heven, em dispela taim na 7 millennium bilong mitupela bai stat. John 5:25, em dispela taim 1 aua tu, em ol daiman bai kirap, na bai harim singaut bilong Krais. Revelation 18:10, 17, 19, em yu lukim dispela Babilon, God i panisim ol, God i jajim ol long 1 aua, God i panisim em long 1 aua, na God bai pinisim em long 1 aua. Yu mas understandim dispela 1 aua. Wai na 1 aua em i mensenim long ol dispela hap? Matthew 26:40, em Jisas Krais taim em i, bipo long em i dai, ol disaipel bilong en em i slip i stap, em i tokim ol, "Can you wait for me for 1 hour?" Dispela toktok em i no wokim nating. Mitupela mas redi gut wantaim 1 hour, because enemy is coming very soon. Yu mas luksave long dispela. 10 Bible verses mi givim yu, yu go bek gen na lukim, em olgeta em i stap long 1 aua. 1 aua em i wanem? Lotu em i no nupela bilong mitupela. 1 aua em bilong bipo o 1 aua bilong nau? Yumi nid long save long dispela. Yu save long 1 aua pinis, pasta bilong yu, minista bilong yu, Baibel bilong yu tokim yu pinis long hau long bildim faith. Taim yu save long 1 aua, yu mas bildim dispela 1 aua, long alainim dispela faith bilong yu long dispela 1 aua timeline. Sapos yu save long dispela 1 aua timeline, yu bai save long where your faith stands now. God i tokim Abraham, yu lukluk go long north, yu lukluk go long south, east na west, na yu pinisim dispela hap, dispela hap graun mi givim yu. Dispela em i stat long time and space. God is not limited by time and space. Mitupela man i gat time na space. Sapos yu lukim Abraham, em i pinis long ol dispela direction, em bai 360 degrees. 360 degrees em equivalent long 360 days. Nau yumi yusim 365 days, na 366 days em man i wokim dispela kalenda. Em i no kalenda bilong God. That is why time na space bilong God em i 360 days. Sapos yu lukim Revelation 11:2, 42 months. Revelation 12:6, 1,260 days. Revelation 12:14, 3 and a half years. Em olgeta em i toktok long 360 days. Em i no toktok long 365 days. According to the scripture, 360 days long per year, em kalenda bilong God. Yumi mas understandim dispela. And then long John 11:9, Krais i bin tok olsem, sunlight, em 12 hours i stap long 1 day. Sapos em bin tok olsem long John 11:9, and then yumitupela painimaut olsem, nait mitupela i gat narapela 12 hours gen. 12 hours long san, 12 hours long nait. Em i mekim 24 hours. Yu mas save olsem, 1 day, em 24 hours. Sapos yumi lukim dispela 24 hours, yu divide wantaim 360 days, em bai givim yu 15 days. 360 days divided by 24 hours per day, em bai givim yu 15 days. Therefore, 1 hour mitupela calculatim olsem, em i 15 days. Numbers 14:34 na Ezekiel 4:6, yumi bin harim olsem, 1 day is equal to 1 year. That is why, sapos God i tok olsem, 1 day em i 1 year, then 15 days is equivalent to 15 years. Yumi lukim pinis olsem, 15 years, em i 1 hour. Sapos wanpela askim yu long dispela Bible verses na yu lukim 1 hour, sapos yu askim ol bai tok, "Asde tu 1 hour, nau tu em 1 hour, tumora tu 1 hour." Nogat, i no olsem. 1 hour em taim yumitupela i stap, 1 hour em i 15 years. Sapos yu divaidim 1,000 years we Satan bai kalabus wantaim 666, 666, em i namba bilong Satan, na God bai panisim em long 1,000 years, na yu multiplaim wantaim 10, em bai givim yu 15 years. Sapos 1,000 yu divaid by 66 books i stap insait long Baibel, we em i jajim yumi, em bai givim yu 15 years, em i konfemim olsem 15 years, em i 1 aua. Aisaia 38 na ves 5. Em King Hesekia, em king bilong Juda, la wosipim God gut tru, tasol wanpela bikpela sik sua em bin kisim em, olsem na em i krai long God, na em i tokim em, "God, mi save wosipim yu gut tru, tasol dispela sik bai kilim mi." Olsem na God i tokim em, "Givim yu 15 years tasol, go i stap 15 years, na taim yu 15 years i go pinis, em bai yu dai." God i no rong long givim 15 years, 15 years mitupela laik i dai na mitupela laik pinis taim, God bai givim mitupela 15 years. Bipo long Krais i kam, dispela 15 years mitupela mas pinisim pastaim. Baibel em i konfemim olsem 15 years em i 1 aua. I no gat wanpela excuse, em i no maths calculations bilong narapela hap. Baibel bilong mitupela i tok olsem 15 years em i 1 aua.